perbudakan terhadap kaum kulit hitam, sehingga mereka akan kehabisan oksigen dan akan merasa ketakutan hingga mereka mati dengan sendirinya. Halo semuanya, di sini Timot. Kalian apa kabar? Semoga sehat dan keren selalu. Buat kalian yang baru aja datang, selamat datang dan selamat bergabung di Misteri Musik Malam Minggu di Dunia Dalam Bertikai. Basically, segmen ini adalah segmen dimana tempat gue meluapkan segala kekepoan gue terhadap musik atau lagu. Jadi biasanya gue kalau misalnya dengerin lagu, itu yang gue rasain 30% musik dan juga intonasi nadanya. Tapi 70% itu gue lebih ke lirik. Biasanya sih kalau misalnya gue denger terus gue kepo, gue langsung kayak ngomong apa sih tadi gitu. Nah pas gue udah baca-baca liriknya, ternyata kok liriknya kayak gini ya, ini maksudnya apa ya gitu. Dan akhirnya gue riset dan akhirnya gue menemukan beberapa lagu yang ternyata kisah di balik lagu itu seru banget dan sayang banget kalau misalnya riset gue itu nggak gue share ke teman-teman. Nah kalau gitu nggak usah lama-lama lagi, kita langsung aja ngebahas apa aja sih yang ada di otak gue saat gue ngedengerin musik atau lagu. Let's get wow to the lyric. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Buat kalian yang belum tahu itu lagu apa, itu adalah lagu anak-anak yang berjudul Row, Row Your Boat. Kemarin sempat ramai dipakai untuk soundtrack di TikTok. Yuk kita dengerin cuplikan video dari lagu asli ini. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Gimana? Ada yang rasa aneh nggak sama videonya? Atau menurut kalian biasa aja? Kasih tau gue dong, komen di bawah. Oke, jadi kalau dilihat-lihat dari lirik lagu Row Row Your Boat ini, bisa dibilang bahwa ini adalah lagu anak-anak yang memiliki makna paling dalam sepanjang sejarah. Kayak kata boat di dalam lirik lagu ini adalah mengarah kepada badan kita, badan manusia, di mana 75% dari tubuh kita mengandung air, sehingga tanpa adanya kandungan air kita tidak bisa berjalan, sama seperti boat. Kata row yang bisa diumpamakan sebagai berjalan sambil mendayung. Maksudnya sama aja kan, boat itu nggak akan bisa sampai tujuan kalau nggak didayung. Sama di saat tubuh kita lagi berjalan, kita pasti kan refleks menggerakkan tangan kan. Itu sama aja bisa diumpamakan sebagai row atau mendayung. Kemudian gently down the stream itu bisa diumpamakan sebagai berjalanlah perlahan menjalani hidup. Merrily, merrily, life is but a dream. Nah di sini merrily, merrily itu bisa diumpamakan sebagai kayak kita kalau jalan tuh ada jinjit sedikit, kayak sedikit excited, sedikit semangat. Tapi kalau diperhatiin baik-baik, kita disadarkan atau ditampar secara tidak langsung dengan kata life is but a dream. Dan ini merupakan idiom yang tidak bisa diartikan secara harafiah. Lirik ini ingin memberitahu kita bahwa hidup tidak lain dan tidak bukan adalah sebuah mimpi. Wow, itu deep banget gak sih buat anak-anak? Well, sebenarnya yang lebih bikin gua kayak lagi adalah saat gue melakukan riset-riset, gue menemukan bahwa ternyata ada yang mengatakan bahwa lagu ini adalah lagu yang terkutuk. Dan jadi ternyata awal mulanya lagu ini diciptakan muncul saat maraknya di Amerika Serikat perbudakan terhadap kaum kulit hitam. Pada video original Row Row Your Boat yang tadi kita tonton bersama, terlihat ada beberapa karakter kartun yang digambarkan sangat jelas bahwa anak-anak yang mendayuh perahu memiliki bibir tebal, rambut ikal, dan gak cuman ikal tapi juga keriting kusut, dan tangan dan kaki mereka diikat. Dan yang bisa mereka lakukan hanyalah mengayuh perahu atau boat dari tuannya. London Bridge is falling down, falling down, falling
Selanjutnya ada lagu yang dimana pasti kalian sering dengar. Lagu berjudul London Bridge is Falling Down ini adalah sebuah lagu permainan anak di Inggris. Cara permainannya adalah dengan dua anak berdiri sambil berpegangan membuat sebuah jembatan. Kemudian anak-anak lainnya akan berjalan masuk ke dalam jembatan itu sambil berputar. Kalau gua taunya itu namanya permainan ular naga panjangnya. Nah, kalau kata temen gue di Surabaya sih namanya borslebor. Kalau di daerah kalian sendiri namanya apa? Ada yang beda nggak? Kasih tau gue dong, komen di bawah. Jadi seingat gue, dulu waktu gue main permainan ular naga panjang ini sih, gue kayaknya ketawa-tawa aja ya. Gue gak kepikiran sama filosofi dari permainan ini. Terus nadanya juga nada-nada lagu yang kayak ceria gitu loh. Jadi nggak kepikiran banget kalau ternyata ada kisah tragis di balik lagu itu. Kisah tragisnya kayak gimana sih? Ternyata terciptanya lagu tersebut adalah terinspirasi dari satu kejadian yang nyata di London, yaitu adanya praktek hukuman immurement di jembatan itu. Hukuman apa itu? Jadi hukuman immurement ini adalah salah satu teknik hukuman mati bagi seseorang yang dianggap bersalah. Dan metodenya adalah orang yang bersalah ini dimasukkan ke dalam jembatan yang gelap dan juga tebal sehingga mereka akan kehabisan oksigen dan akan merasa ketakutan hingga mereka mati dengan sendirinya. Dan ternyata masyarakat Eropa kuno mempercayai bahwa semakin banyak orang yang dihukum dalam jembatan itu, semakin kokoh dan kuat juga jembatan itu akan bertahan. Wow, kayak tumbal gak sih? Ini lagu anak-anak loh, serem banget gak sih bawa-bawa tumbal? Menurut kalian gimana? Komen di bawah. Namun faktanya kalau kita lihat dari lirik lagu The London Bridge is Falling Down ini sendiri menggambarkan bahwa jembatan London yang rubuh. Kenapa sih jembatan rubuh aja sampai dibikinin lagu? Dan ternyata kabarnya di Inggris itu kan ada sungai yang besar sekali namanya Sungai Thames. Nah, orang-orang Inggris ini berusaha membuat jembatan di atas itu dan kabarnya banyak sekali kontraktor yang sudah membuat jembatan dan selalu rubuh. Setidaknya ada berbagai proposal dari para arsitek untuk membangun jembatan tersebut. Dan ada banyak sumber yang mengatakan bahwa pertama kalinya jembatan London Bridge itu dibuat adalah menggunakan kayu sehingga kemudian mudah sekali rubuh dan akhirnya digantikan dengan bebatuan. Tetapi itu juga tidak kokoh karena berkali-kali jembatan itu mengalami kerubuhan. Namun akhirnya pada tahun 1967 pertama kalinya jembatan ini dibangun dengan kokoh dan juga solid. Selesai dibangun tahun 1972 dan resmi bisa digunakan di 1 tahun kemudian 1973. Nina Bobo, oh Nina. Oke, selanjutnya kalau tadi kita udah bawa lagu anak dari Amerika Serikat, kemudian ke London, dan sekarang gue mau ngebawa kalian ke lirik lagu anak yang ada di Indonesia yang berjudul Nina Bobo. Jadi sebenarnya udah banyak banget yang ngebahas adanya kisah mistis di balik lagu Nina Bobo ini. Tapi di sini gue mau sedikit ngerangkum aja buat kalian yang mungkin belum pernah dengar kisah Nina itu siapa dan kenapa sih Nina harus bobo. Jadi sebenarnya Nina itu adalah bukan nama seseorang, tapi itu adalah panggilan sayang dari orang tua seorang anak yang belasteran Belanda Indonesia. Nama asli dari Nina adalah Helena Mustika van Rochnik. Dia lahir di tahun 1871 dan lahir dari seorang ayah bernama Van Rochnik yang merupakan seorang komposer klasik. Sementara ibunya juga seorang seniman yang bernama Mustika yang merupakan seorang penari dari Jawa. Jadi ceritanya Helenia ini selalu mengalami kesulitan untuk tidur. Jadi sang ibu Mustika
itu selalu memutar otak bagaimana caranya supaya anak gue nih bisa tidur. Akhirnya beberapa kali selalu bersenandung musik yang sekiranya bisa bikin Helenia tidur. Dan ternyata tanpa disadari Mustika selalu bersenandung dengan nada yang sama. Dan kemudian sang ayah beride untuk memberikan lirik di dalam senandung istrinya tersebut. Dan dari situ muncullah judul lagu Nina Bobo. Dan di dalam lirik itu ada sedikit sisi menakut-nakuti Helenia untuk segera tidur. Jadi ternyata Helenia ini jadi ketergantungan sama lagu itu. Setiap malam ibunya diminta untuk menyanyikan lagu itu, kalau tidak, ia tidak tidur. Lah, jadi kebalikan ya, dia yang ngancam orang tuanya. Singkat cerita, pada tahun 1878, Helenia meninggal di usianya yang baru 6 tahun. Ia diduga memiliki penyakit yang sulit sekali disembuhkan, dan hal itu membuat kedua orang tuanya sangat terpukul. Karena tidak bisa terima anaknya yang baru berusia 6 tahun meninggal dunia, Mustika kerap kali tiap malam tetap menyanyikan lagu itu seakan-akan ia masih menyanyikan untuk Helenia yang masih hidup. Melihat hal itu, suaminya sangat-sangat khawatir, tetapi ia membiarkan saja Mustika melakukan hal itu. Mustika ini setiap malam terus menyanyikan lagu Nina Bobo hingga sampai di tahun 1920 Mustika meninggal. Wah, gila. Gue merinding ya. Jadi ternyata setelah ibu Mustika ini meninggal, sudah tidak lagi terdengar senandung lagu Nina Bobo di rumah tersebut. Dan kabarnya, arwah Helenia menggentayangi rumah dan selalu menangis, tidak bisa tidur, dan terus meminta agar lagu itu terus disenandungkan. Tapi masalahnya siapa yang mau nyanyiin? Ibunya juga udah meninggal. Dan akhirnya Helenia dalam bentuk arwah menggentayangi ayahnya dan selalu membangunkan ayahnya saat tertidur pulas untuk menyanyikan lagu Nina Bobo ini. Awalnya bapaknya ngerasa kayak, apaan sih nih gitu, ini mimpi atau gimana gitu. Tapi sampai akhirnya tiap malam dia selalu kayak gitu. Akhirnya ia menyadari bahwa sepertinya ini anak gue deh yang ngebangunin gue malam-malam, kenapa ya gitu kan. Sang ayah juga menyanyikan lagu Nina Bobo di setiap malam sebelum ia tidur. Dan semenjak ia melakukan itu, tidak pernah lagi ia dibangunkan dalam tidurnya untuk menyanyikan lagu Nina Bobo. Tapi sebenarnya gue jadi penasaran sih, kalau misalnya ibunya nyanyiin lagu itu, ibunya meninggal, oke, masih ada bapaknya yang tahu lagu itu ya kan. Terus kalau bapaknya sudah nyanyiin terus bapaknya juga meninggal, siapa yang nerusin lagu Nina Bobo itu? Kalian tahu nggak? Kalau tahu kasih tau gue dong, komen di bawah. Well teman-teman, segitu aja untuk episode kali ini. Mudah-mudahan kalian terhibur dan juga bermanfaat. Dan gue seneng banget kalau ternyata kalian juga belum tahu informasi tadi. Jadi sangat pleasure. Well, kalau misalnya kalian punya rekomendasi lagu yang liriknya itu punya kisah mistis atau tragis di baliknya, please kasih tau gue dong, komen di bawah. Nanti gue akan baca dan gue akan mencari tahu lebih dalam lagi terkait dengan lagu-lagu yang kalian rekomendasiin. Oke, sekali lagi thank you. Bye, please subscribe dan jangan lupa untuk like dan share. Nyalain notifikasinya biar nanti kalau misalnya gue update video lagi, yes, artinya kalian berhasil membuat gue eksis di segmen ini. Thank you, dadah!